Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Alas 3 na, oras ng I-text mo. i-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Ano na, be? Ano na, boy? Ano na, boy? Maray na hapon. Good afternoon po, Pilipinas. The coconut nut is at Mag-irestoryan lamang kita ngunya na paghahapon. too much you get Mas maray po na pag-irestoryan ta mga tugang ang nyog. big nut but it's Tangya tanyog na naman pag-irestoryan ta ngunya. it's the Ano naman niya, mag-abang lang kamot na may hapot kita taon-taon. coco tree Para po mga tugang sa mahiwagang tanog. family May mga birthday ngunyan, haberday. It's Wednesday, ano ngunyan, Wednesday? Martes pa sa nangunyan pala. Martes, tabi. July 2, 2024. Kasabay mga tugang sa Technical Department, Chip Tramer Tanay. Sige na ang ano yan, sige na ang abo-abo ni Jay. Giri ko na ending. there are so many Magpa-picture ka na tabing troda ko lang ka pa. for the family Ano sabi ni Chip Ramer? coconut Ano sabi ni Chip Ramer? that's the tree he gets the fruit Kumusta lamang po ang hapon? Okay. the coco tree Ako sa lingkod jing, nasobrang ka. from the coco palm vine Nasobrang ka sa imagination. Aha, sa iling ko. Pero, gara pwede naman. 1 year naman na de. Ma 1 year. Sobra na de. if you save 3 years na. Grabe an. now the coco Tulong taon na. do not throw this junk Mapagalo na. Rakadag na ang kunsa nyo. Grawog. like wood is very good it can stand Woo! Tayo na hapon. wood Mga teachers, mga parents, mga estudyante, ladies and gentlemen, fire aram na gawin nindo. natin May bago na po kamo kamo tabi, may bago na kita na sekretaryo kang Department of Education. make good Uyog-uyogon mo, ang pinili manggiraray palan, sukan manggiraray. So politiko manggiraray. Pigba para coco tree hahanap mi ni Shara so profile ni Senador Angara. the coconut Basta may nakuha si Sarang profile. Kompleto man, nakuha niya gabos talaga. Diba yun, no? Na, coconut sino nga niya ko ni Angara kung ano. delicious nut Nga niya ko ni, ano pa daw sa profile ni Senador Angara. Pinadaras ako. Kompleto. Matiba yun nun talaga, Shara. Hindi pa. Tapos inistorya niya kay Ramir Buda, kay Kuan, kay Jerome. Diba? O, pigahanap ko kaya si Angara. Kunigwa siyang background sa education. of the coco tree Halimbawa ngayon naging teacher siya. from Halimbawa ngayon nagtrabaho siya ngayon sa DepEd. it's the coco Tagusutang masabutan digdi. So kung bapa nyo nasa sabuton, tree ang presenteng sitwasyon mga tugang kang edukasyon sa Pilipinas. family Di ba? it's Ang gusutang maaraman. Pero mga tugang duman sa na-research tabi ni Miss Shara, ni Ate Shara Leron. from the coco palm Dakulong pala siya ki accomplishments mga tugang may kinaraman sa kwan, may kinaraman tabi sa edukasyon sa Pilipinas. Susog mga tugang na siya po ang author kang ano iyan, magpoon siya kang congressman, magpoon siya siya mga hanggang sa nakalaog siyang senador kang Pilipinas. Dakulunong pala siyang batas mga tugang na yun nagtataon din protection sa tuya pag abot sa education. Talagang kwan man talaga niya pala. Talagang sa iya man pala na ano ini na padaba mga tugang ang education. Gusto sabihin, nakagibo siya kan mga arog kaining batas na experiencehan niya gayud nahiling niya ang sitwasyon kan mga Pilipino. Pero yung kampanahon yan, di ba? Kampanahon iyan, mga tugang na kan mga nakaaging mga taon. So anong gigibuhon niya ngunyan? Bilang siya mga tugang ang malaog na sekretaryo kan Department of Education. Di ba?
ano yan, siya ang siya ang masalida kay Sara Duterte. Ta ini palan si Angara, mga tugang, nag-eskwela ki Masters of Law. Uyog-uyogon mo yan. Tabi Harvard Law School, Harvard University. Duman sa Cambridge, Massachusetts. Yan. Tapos siya po nag-eskwela sa University of the Philippines College of Law. Di ko lang nasusog kung siya mga tugang nag-take bar o kung abogado ini. Tabi si Secretary Angara. Tapos nag-eskwela siya sa England. 19 eskwelahan daw kay ini sa basta nag-eskwela po siya sa England buda. Ang grade school niya and the high school, nag-eskwela po siya sa Xavier School, San Juan, Metro Manila. 1977 pala, alos parang kaedad ko ini si Angara. 1977 sa bagay 1977 nag-grade man ako 1979. 1970 nag-grade man ako 1979. Matindi man pala, pero ara mo dakulon siya mananggad na giniribong batas, mga tugang pag-abot-tabi sa edukasyon. Din inan matukot ang sekretaryo, pinili kan sa tuyang presidente. Geroday na siya ki ibang nailing, politiko na sana, na-endorso kan mga senador. Di lamang nangalagkalag sa mga probinsya na kadakol man kan mga matitibay. Anyway, yung mga ganang buhay sa kita, yun na yan. Kaya suportaran ta. Halimbawa, ang ginibo niya, Excellence in Teacher Education Act. Uyog-uyogon mo yan. Kabalikat sa pagtuturo Act. Puro palan man talaga siya sa education baga. Second Congressional Commission on Education. Exclusive o Inclusive Education Act. Matindi man pala talaga siya. Puro educational institution or private school, non-profit hospital. Alternative Learning System. Yan ang ALS pala. Sa iya pala ng ALS. ALS, National Academy for Sports. Puro bagay in education, mandatory provisions on neutral desk in educational institutions act student fair discount act. Pati pala iyan na nag-eskwela ka pala Jerome Boda Asyara, iyan na discount mo sa pamasahe. Si Angara pala ang gibo ka na rin. Iyan na 20% discount sa pamasahe kan mga estudyante. Ini po na Philippine Sports Training Center, konektado man sa education. Gabaldon School Building Conservation Act. Yan na Gabaldon Building, igukan sa CBM, sa Bicol University. So, niling mo siya sa CBM. So, may sirong baga, pagkaloog mo na may sirong. May kunya, Gabaldon Building. Kaya ito ka nag-eskwela ako dyan sa Bicol College. Nagtambay ako dyan sa iraram kang Gabaldon Building. Tego yan kuan na yan, an salog kan, tabla. Ngayon magturo tambay dyan, nagalakaw-lakaw sa tabla. Tablan sa lugar yan. Gabaldon Building. Tapos, igwa siya dakulong pala. Ilunin doon padaba niya man talagang education. Universal access to tertiary education. Free college law, uyog-uyogon mo yan. Yan pala na sa Bicol University ng libre ang pag-ireskwela. Sa iya pala niya, saro sa author siya, Integrated History Act of 2016, Unified Student Financial Assistance for Tertiary Education o UNIFAST, Open High School Act, Open Learning and Distance Education Act, Ladderized Education. Yan na, pigigibo dyan sa Ago General Hospital, Ago College. Inaladerize talaga. Siya pala niyan, pati sa anti-bullying, protection of students' right to enroll in review center, Enhanced Basic Education Act, Early Years Act, Universal pati pala ining kwa na ini, Universal Kindergarten Act, National Cultural Heritage Act, University of the Philippines. Okay na, charter. Right. Yan. Dakulon siyang ginibong, mga tugang na konektado po. Kaya pala siya pinagkukuan, Kaya pala siya pig-endorso kan sa tuya na mga senador na mga amigo niya,
Pero uning sa kwanta ni, bagon mo na, isa bago ka, no? Anggara, bukas sa pagiging defense secretary. Ang Facebook ta. No, bago mo yan, tabi, Jerome. Bago daw kung ano. Anggara, kung ano. Yan. Tagari, alanganin. Alanganin, di ba? O yan, tabi, mga tugang, ano yan, na-research ni Ate Shara sa, hanap pa daw nga ako ni sa profile ni Senador Anggara. Nakuha niya talaga ka, boss. Ha? Nakuha niya talaga. Yan so sabi, profile of Senator Anggara, uyug-uyugon, muni pangani pala, no? Pati sa mga, di ba? No, anyway, siguro, ang pagkamot niya mga tugang sa edukasyon, saro yan sa kuan, sa, ano yan, saro po yan sa pwede, na nagustuhan gayod. Ang agum niya, siyang garapalan, ang political party niya, LDP. Oh, naman yung LDP ka ito. Ang LDP, kung di ako nasasala, saro ang kwan kan o ang ano yan, ang nag-create kan si Senador Edgardo Anggara. Yan. Kahit to high school ako, nagdalagan si Anggara bilang senador kang Pilipinas. Ang sayang slogan, Anggara ng kinabukasan kung may pinag-aralan. Yan. Yan kung natandaan ko nga ito. Ibinuto ko na makakay ni ito kang panahon ni Cory ito. Anggara ng kinabukasan ko. Tadating siyang UP President. Si Anggara ka ito. Kaya kung ako mag-interest sa politika, tuloy lang ang sakuyang sentro kan sakuyang plano. Edukasyon. Harap siya na yan kaya. Di ba? Ang agum ay, okay. Tapos, yan, nakulong, unfair niya mananggad, Ed Anggara, yan. Taga-Aurora talaga, sinabi na yan, sabi ko sa imo, Shara, taga-Aurora baga siya, Aurora Province siya, Aurora, Philippines, nag-eskwela sa London School of Economics and Political Science, University of the Philippines, Harvard, yung mananggad o university. Political columnist and lecturer. Oh, ni ba? Nag-lecture man pala siya. Lecturer, abogado. Oh, pigahanap ko kaya kung nag-take siya kibar. Dahil doon man nasabi. Pero ang sa iya pong profession is lawyer. Yan. Abogado pala. Senador Anggara. Secretary Anggara. Yan. Ayan abogado. Mga tugang. Thank you, tabi, madam. Sa kuyang amiga. Politics talaga ang kwanta. Dahil na talaga kita, nag-appoint man kita kay Secretary kang Agriculture, ang background para sira. Negosyante kisira. May mo si Chu Laurel. Bako, ang negosyo niya baga, kung baga siya, fishing magnate baga siya. Oh, para sira ang negosyo niya. Oh, hello. Yes. Ano mo pag ni Ano? Ito baga, kapag ko niya, pero UP President ito nito. UP President. Sama niya eh. Matibay ito, bili pa ko dumaan. Bili pa ko dumaan. Kumbaga sa sa education talaga. Talagang sinap pala, nasa education ang sa indang kuhan. Ang sa indang linya. Para natikik siya na bang sinabi mo, Na? ang 1979, 7 anyos ka pa sana. Ikang salbatana ka. Kanakul kang sinabi ito. Natandaan mo. Education baga. 1977 na ako na grade 1. Ito sa natandaan mo. Grade 3 na kita kaya. Akin na sa'yo mo. Grade 3 ka na malam. Grade 3 nagbabago ang ang memorya. Ikaw man daw. Di ka man lamang makarawan. Enjoy. Gary sa gabos kong sinabi, dumang ka nakikigari. Natikik siya na ako na mong siya na ngayon. Okay na sa'yo mo. Bye-bye. Kabos ko nang sinabi, duman siya nakikig. Siya po ang kwan. Pati pala sa insurance code, ang dakulo man talaga siyang ginibo pala. Magpuon kan siya mga tugang senador, national insurance, o ning sa fit national health insurance baga.
Sa iya pala niyan, Philippine Design Competitive Act, Philippine National Health Research System, Magna Carta for Women, Pre-Need Code of the Philippines, o Aurora Special Economic Zone, Tax Exemption for Minimum Wage Earner. Pero, ang doon na riparo ni Senador Angara, so, uy, nakadakol-dakol kang babayadan sa BIR. Iyan baga nakuan, ilingonin do. Ako naka-experience sa kaini. Uyan bagang donor's tax. Pag dinunar sa imo, mabayad ki donor's tax. Nagtao ka na, mabayad ka pa. Di na rin paro ni. Anyway, segue man sa neto. Real Estate Investment Trust Civil Aviation Authority Act o sa iya pala ni Personal Equity and Retirement Account IPERA. Baka sala. Ay ba man pala man IPERA. Di ba? Oh, dakulon siyang magpunta kan senador, congressman boda senador, mga tugang yaon na siya. Yan, dakul siyang naginibuhan. Okay? Abogado, edukador, kolumnista, nakadao pang palad ko na ang 2012, matibay ang author pa siya kang makreat ang Catanduan State University, dating Catanduan State College. Pwede pala ang legislador siya pala nasa executive department siya. Pag ginusto kan presidente, pwede yan. Good afternoon, sir. We would like to invite... Okay. Narinig. Okay. Sige, may invitasyon digdi. Syara, i-rewind mo ako yung invitaan mo. Inilingaw ko ini naman pagday ko ini na forward sa imo, ha? Lingaw ko naman ini be. Ako, problema ala ko nito tunok kataw ko na kay Syara ta. Cha Salome, paano na sana Cha Salome kung wala si Syara digdi? Yan ta. Ate Salome. Ste. Iris tabo na ta importante yon yan. Alang kay Boss Glenn, kay Ponyaw na ko diyan, advocacy ta yan. Bueno, yan tabi mga tugangan sa tuya na bagong secretary kang DepEd. Yan. At challenge yan, kung paano niya papagarhayon, mga tugang ang DepEd. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-alam ni ala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan ko day ka mo magbabago sintanganing mog mga tay kay po nasabayan po in protection Leverage Silimarin Capsule, ang Leverage Silimarin Capsule para sa salud at protection kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage antioxidant na probadong epektibo sa pagtawin proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Leverage pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Leverage sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom mo day, mas maray na isabay ang Leverage Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Uyan baga na. Wala nga ngunyan, ang silukan teachers ngunyan, ganda kula naman na di. Kay ito baga, ang karaklan mga kampanahon baga ka ito, ang karaklan baga ding sa teachers, den ko na di, an agum na lalaki, ding trabaho di. Adi? Kay ito baga di ba? Kaya ngayon, kung sa'yo na-assign si madam, daraga. Pagkatapos kang assignment niya duman sa barangay, mahali man si madam, ay agum na. Kaya, be proud. The future depends on you. Ayan, yan mga sugong kaito. Features, be proud. The future nga depends on you. Pinarago yan kan mga pilyo. May karaw baga kaito, adi? May mga karaw. Ako na itaram, tabataloy na ito. Gariman sa naiyan. So, ngaya class. Good morning, class. Good morning, ma'am. Our lesson for today is math. We need to study addition. Okay? Are you ready, class? Yes, ma'am. Okay, Tagalogin natin, ha? Para madali ito magkaintindihan. Ako ay may 2 anak. Sa una kong asawa. Sa to? May 5 naman akong anak sa pangalakong asawa. Ilan na ang anak ko? 8 po, ma'am.
Ngayon, nag-asawa naman ako at mayroon akong 2 anak. Sa madaling sabi ako may Awin na. Sa Facebook ko masana po na ito. Ay, nako. Pero sa totoo, Jing, enjoy ang pagiging teacher, tabi, Jing. Kung ang teaching nasa puso mo, ma-enjoy ka. Maski ditan, pero masan mo ka mo sa teaching. Lalo kung ngayon, maski sa college, kung dahil ka man sa ngayang masteral o doctoral, pero enjoy ang teaching, tabi, profession, Jing. Bako sa akin mo, Jing, teacher na de. Sa akin mo, de. Nag-teach na sa akin mo. Let passer na ito, de. Di ba? Oh, so akin ni Jing, teacher na ini, LPT na ito. Di ba? Kun man talaga, kun ika, pero kaya puro part-time job. Ang teaching kaya, bako, kun man sana, pang krudo-krudo lang. Pero makaugmahon sari-saring akian masabatan mo. Iba-ibang parong pati. Iba-ibang parong nin pahamot an maparong mo. Iba-ibang buhok an mahiling mo. Di ba? Iba-ibang ugali mo na iba-ibang kuwan, iba-ibang iba-ibang basta iba-ibang pahamot. Alright. Kung naman niya nagka-resipan mo naman mo niya na hapon. Okay. Good afternoon. Thank you for the letter of invitation with regards to your invitation on July 4. You may visit our school, Humapon High School. O Shara simbagan ni Ate Shara, ta English ini. Ikan magsimbag beta English it. Ikan magsimbag ta English ini. Dai ko kaya magsimbag ki English digdi. Ano yo? Bako na. Jerome. Bako na malagadi kita sa webis. Nag-text man sa imo ne. Nag-text man sa imo. Nag-text si Madam. The best talaga. Yan da. Ay, dai kitang problema, Jing. May pang McDo kita. McDo ba kita, Jing? McDo ba kita? Dai kitang problema. Oh. Thank you for your Makes noise. Simbag mo na ne. Hiya, ka nata. English ini. Mapagalin pagkapara simbag ki English. Just another manic Monday. Bueno. Asayin ko lang, bago kita mag-shift kan sa tuyang topic sa mga samno sa pagkabuhay. Off-air. Tama pa ng text kan sa rawayo na ini. Good afternoon. Natapo na sa luwas ang puso ng CR sa Sawangan Park. Piglimas during midnight. Alam ko na, di ko masabutan ini. Natapo na sa luwas ang puso ng CR sa sawa. Puso! Puso. Salbata naman. Natapo na sa luwas ang puso ng CR sa Sawangan. Piglimas during midnight. Mabataon po. Puso negro gayod. Ade. Mga text, mga wakuru langon mga. Napasubulog ito kang puso. Puuni puso. Puso negro. Ade. Yumananggat. Pigdikla gayod. Ay salbata. Nabata may nagbiberinda. Besa na po ta. At least paglinigan. Purbaranta, tibaad baga maging marayman ang magiging pamamalakad, tibaad barang ma-address ang mga problema sa DepEd kina sa sistema. Good luck na sa tabi sek Anggara, pero ang hapot, uno ba talaga siya, senador, secretary, or both? Kaya, kaya niya daw ang mabigat na responsibilidad. Ay, di po ta, ma-resign po siya bilang senador. Ang aram ko sa iya, ang term niya will end on June 30 of 2025. Yan. Sa June 25, tapos na po ang sa iyang term. Yan. Kaya, ngunyan, kung the last term niya na bilang senador, ako niya ini, maserbi sa Pilipinas hanggang 2028 unless na siya i-retain kan masunod na presidente. Yan po, ma-resign po siya bilang senador kan Pilipinas. Siya po malaog bilang secretary kan DepEd. Kuya Henry, i-greet mo daw tabi si Henry Controller ini na nagdadangog sa imo. Controller da. Nagdadangog sa imo. Saan daw ini controller na ini?
Okay na? Sige to kayo, maray na hapon tabi sa imo consent man ika-controller na assign tabi. Alright, digi na kita mga tugang sa kwan sa mga samno sa pagkabuhay. Totoo, pag may oras, tabi, pag-iristoryahan ta ito na kwan ha, pag-iristoryahan ta tabi ito na bus or jeep yan na controller. Dispatcher kayo ni. Ari na. So, daraga, ligaspi. Anong controller niya? Nag-ano siya? Bus control. Baka so, nag-check kan mga malarga? Ade. Good afternoon, tabi ito kayo. Maray na hapon tabi sa imo. Ikanan tunay, amigo. Sige. Alright. Now, didi kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay. Baka lamang relate ka mo ka ini. Makarelate ka mo ka ini. Ha? One. Pag-iristoryahan ta ini. One. Mga rason da tabi mga tugang kung nataan pag-araguman, nagbuburulagan. Maaragom, maburulagan. Kaya mas maray man talaga na haloy ka mong magsyuta. Adi. Buda sa haloy nung magsyuta, dapat igwa ka mo ki mga pag-ibahan nag may mga nagkakaintindihan ka mo kang ugali kang lambang saro. Tangani na pag nag-ina, gaya baga, ano ang nata mga tugang tamay courtship? What is a courtship? Ang courtship, yung paagi para, it's a kind of knowing to know each other. Sa sabuton, mimidbidun mo, ang lambang saro. Tangani nan pag-inaguman, day po nagagadaan. Sabi digdig, killers of marriage. Sisay da tabi ang mga killers. Nin kasal, nin kinasal. Uyog-uyogon mo Ang anam so killer kan mang inasal na. Ito bagang so salon mo. Ito mga paragadan kimanog. Pero sabi digdi, igoda ang mga tugang ki mga rason kung nata, mga tugang ta, ang pag-araguman, nagsisiriblagan. Uyog-uyogon mo yung hapot na ini. Bata, nabuslungan ng kalmata ko. Si David Secretary Sara, nag-resign po ba as VP, as Secretary? Hapot pa. Nag-resign po siya as Secretary. Okay? Kuya Henry, i-greet mo po si Henry, controller, o rin nagdadangog sa imo. Baka sa terminal ini, Jing, tama, Jing? Terminal? Saan daw ini? Sa terminal? O basta controller kan bus? Controller? Sigurado ako, bako ini dyan sa kwan? Bako ini dyan sa bunot? O no? O bako endag, baka dyan sa insurance o kung saan. Bako ini? Controller siya Right? Okay. Now, number one, ano daw tabi ang killer? Number one, killer of marriage. Number one, laziness kills marriage. By the way, anong pagkakaiba mga tugang kan marriage na M-A-R-A-I-G-E, buda aso, sabi kan sa ugatong professor, married, M-A-R-R-I-E-D. Explica rin daw ako rin doon kata. Ako, di ko pa nasabutan niya. Gurang na. Kung na lamang ako, masingkwintan na lamang ako, di ko pa Killer! Number one killer, mga tugang of marriage is lazy. Anong bikol kang laziness? Kahugakan. Ang kahugakan, mga tugang, is infectious. May nadango kang kaito, may nag-lecture sa muya. Dahil ko natanang kung saan, basta may lecture rin akong nadangog. You know nga if panic nga is infectious, ang kahugakan nga saro man sa mga infectious attitude nin tao, listeners. Kaya databi ang tao, ang kasal, nadidistroso, dahilan mga tugang tan saro dyan, hugakon. Ang saro databi dyan mga tugang pwedeng sa babayi,
uso lalaki, ang saro tabi dyan, hugakon. Ang kahugakan, mga tugang da, nakakaulakit sa kapwa. Ilingan nindo sa opisina. Sa opisina, sa mga opisina, mas naman, pag ang saro, ilingon mo ha, nata mga tugang ta, may mga tao na dagit sa boss. Sabi ka, digo kung nabasa ka iyan, kung ang boss ngaya, alam mo ngaya, manager, ngaya, bank manager, ngaya, department head, kung ang department head o ang leader, performer siya, mahigos siya, ang kalaklan na mga tugang kan mahigos, dagit sa hugakon. Kaya pag pigtiti no ang empleyado, nadadagit ang empleyado. Ang mga mahigos na tao, mga workaholic na mga tao, gusto niyang mailigan sa iyang sarili, duman sa iyang pag-iriba. Siring da mga ipagngod sa magagom. Kunang lalaki sigan sampila, hihigusan sa napagbanggi na tamahigda na, ang Mrs. da, namang problema. Uy, siring man si Mrs., si Mr. da mga tugang, naghapon kitrabaho, pag uli sa agom si Mrs., ano ito, may kapot-kapot na nipe nga po ka. So, sigang kuti-kuti sa kuko. Laziness kills marriage. Number 2, sabi, suspicion. O, Dili kita jing mag-ororon jing. Anong bikon kang suspicion? Suspicious. Madinuda. Maski mga tugang sa magsyota, pag ansarong tao madinuda, tita marihonrado, may problema kita. Sa manggagom, dapat da ang mga tugang ang pagiging madinuda mo, halion mo, Mrs. Daw ka, pinaluya-luya kan babae sa radyo na. Kusog-kusog at, Mrs. At pagpalayo ng radyo, kusog-kusog ka. Dawagon mo yun Sis, ang pagiging madinuda da kan lemang saro, nakakaraot sa pag-inaguman. Suspicion kills marriage. Maski sa magsyuta, ako kayo ito pagbigdududahan ako, Jing, dagit ako. Natangyan talaga ka nagsimbag ngayon. Nagsaing ka. Barday ka na ba nga sa ako nagpakita? Nagparada din ka naman niya nagpara doon. Ang nga ako, may sugo sa mga sa opisina. O take mo. Lalo, ang pagduda baga, sautang ka baga na nabakuman totoo, uyamon ka. Kaya na mga tugang sa magagom, haliw ng pagdududa kung bako man, totoo. Okay, reaction. Pero na daw talaga, dagit kita sa mga tamad, iwala naman silang ginagawa, iyo baga. Anhugakon kaya ihen, habo pagti nohon, kaya dagit iyan sa mga mahigos. Yan. Ang mga mahigos man po, dagit sa hugakon, tagos nila mag-perform ang sarong tao, kaya sigang panino. Thanks. Yan, good topic, sabi niya. Alright. Next. Lack of trust. Pag sinabing lack of trust, ano nga ng trust, Jing? Manggol, ano na ngunyan ni? Anong color? Nagita na ko ni Tita Marie Honrado pag nadago ko ni Tita Marie, manggol, ano na po? Pero pondo ako ngayon ikang kabuhan. Lack of trust. Kulang nintiwala sa lambang saro. Kaya databi mga tugang nadidiskwento ang pag-arago ang kasal. Manggura, ako jing halin ako ni nakakuang kanjing. Manggura na naman ang gaan. Jerome, manggura ano na Jerome? Di ba Ram? Mahal naman ini. Sa DOH, libre man sa DOH. Apera kang kulang kang tiwala, daa. At baya, sabi, Hen, good afternoon. Luya na agom sa radyo,
kan pinakusog ko, sabi sa ko, nagtubod ka kaan? Siago mo man na. Oh, ito, man na ito. Bago ka. Sunod, takulang kakitiwala. Kung sabihin, another one databi na reason is lack of mutual respect kills marriage. De kamuki, ano nga na mutual respect? Mutual respect. Ano mutual ba? Pareho. Kamong dua, kulang kamuki, respeto sa lambang saro. I mean, so di mo pag-respeto sa agumo, ikaw man. Respeto sa kada saro, very good talaga si Ate Shara. Lack of mutual respect. Nagaraguman pagkita ko na masakitang tiwala, mga tugang buda, respeto sa lambang saro. O, bago kami ni Kuya Jing mag-commercial, unforgiveness. Ang satuyang agom, ang satuyang lalabs, daita na papatawad. Bitterness, puro kapaitan ang daramo. Hatred, dagit sa satuyang puso. Malice, and anger, kill marriage. Puro nasa, puro mga adjective na mga, puro mga adjective na mga, ano yan na di? Maraot ang gusto sabihin. Unforgiveness, bitterness, hatred, malice, and anger kill marriage. Malice. Di ba? Mga tugang, sa tuya, tabing hurup-hurupo na sa itong nadangog niya na pagkahapon. Masilensyo kita kinagkapirang bisis dyan sa endong kanto, tumuko po sin hurup-hurupon ang sa tuyang pinaghururunan sa mga samno sa pagkabuhay ng tao habang nagdadangog po kan commercial na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika.
magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Kurang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaho, talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asing ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba, ang albay sa Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Moms, sa sakit ng ulo o lagnat habang buntis, maingat ang Biogesic. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If pregnant or breastfeeding, please consult your doctor before use. If symptoms persist, consult your doctor. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang diplom ay magliwanag na. Handang angat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, sige. O bueno, alay, ay salbatana, Jing. Daw po. Okay. Okay, wait lang. Tatapuson ko lang ini. Forwarded na tabi message mo. Yan. Tamay nagharagad kaya kita bang? Thanks. Tabi. Labia. Para kutik-kutik mo naman nga dyan.
Ayaw niya ang piga para kuti-kuti mo naman dyan. Nagduman na yesterday? O madali lang, may lang ha. Okay, sige, okay na. O bueno, mga tugang mapaaram na ako ta. Alas 4 na palan. Alas 4 na palan. Bueno, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadarakan pag-inom nin ala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbago sintanganing mog mga tay, kay pan po sabayan ng proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lunas ng proteksyon kang atay, ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral do na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dai, mas ismaray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa panginot na butika o drugstores nationwide. Alright, salamat kan sa rong pagantabay. Goodbye. Maray na hapon po sa Endogabo. Saga naman.